Kas kunsti saab? Kuldlõige. Eelmisel korral tutvusime Paul Kuimeti loominguga ja avastasime kolmandiku reeglit. Täna astume sammu kaugemale ja uurime selle aluseks olevat kuulsat kuldlõike printsiipi. Kui kaalume, kuhu asetada pildil fookust, on selge, et seda ei tasu paigutada täpselt pildi äärde. Siis ei ole pilgul aega, et kujutisse sisse elada. Täpselt keskele paigutatud fookus jagab pildi mõtteliselt võrdseteks osadeks, mis võib mõjuda pisut igavalt või hoopis domineerivalt. Võimegi mõelda kuldlõikest nagu pildi osade harmoonilisest kontrastist. Ja kolmandiku reeglist saab kuldlõige. Kuid miks nihutame joone just sinna? Siin on mängus looduse ja inimtaju seadus. Kuldlõike suhtarvu tähistatakse kreeka tähega fi ning see on ligikaudu 1,62. Ehk siis, kui jagame pikema osa fiiga, saame lühema osa. Samas ei allu kuldlõige siiski 100% matemaatikale. Selles jääb ruumi ka tunnetusele. Treenime oma silma vaadates kunsti ajalukku. Kus on fookus selle 16. sajandi alguse laemaali puhul? Just, peaaegu kolmandiku peal. Vasakule jääb väiksem osa, paremale suurem, üles väiksem, alla suurem. Võime kuldlõike abil ka pindasid harmoonilisteks osadeks jagada, nagu Leonardo da Vinci püha õhtusöömaja maalil näiteks näha võib. Siin on seda lausa mitmel pool, kuid meie läheme ajas veel tagasi. Sarnaselt teistele renessanskunstnikele vaimustusid Michelangelo ja da Vinci antiigist, mil mõisted nagu mõõdukus ja harmoonia olid erakordselt olulised. Kreeka Parthenon on hea näide kuldlõikelisest kujundist. Kui hakkame seda valemi abil osadeks jagama, näeme geomeetrilist harmooniat. Tänapäeval võib kuldlõiget leida nii fotograafiast. See näiteks on Paul Kuimeti foto kunstihoone näitusest pealkirjaga Lõputa lugu. Kuid võime seda leida ka tootedisainist. Jaa, šokolaaditükid on enamasti kuldlõikelised. Nüüd on sinu kord. Kadreeri oma ümbrusest kuldlõikeline foto ja jaga seda. Kunst avardab maailma. Järgmisel korral uurime kontrastide harmooniat. Kohtumiseni!